No puedo creer que Frida haya sido capaz de tantas atrocidades. Mi corazón de madre se niega a aceptarlo. Rosalía, tienes que ser muy fuerte, ¿eh? Aunque Frida ya está pagando con su enfermedad todo el mal que ha hecho, tendrá que ir a la cárcel. Rosalía, Frida cometió delitos muy graves y deberá pagar ante la justicia. La pistola que guardé ya no está. ¿Te acuerdas? La pistola. ¿Tú la tomaste? No, yo no fui.